Police asai phu Pranab Das la pensar the te ranga ronga me Karbi Veronica tisopia tumang bong lamki ke klang. Piuthia long lamki ke thenai ke aru swalam ki henlo. La son thot si ke damtang ar koi ni phai pho ani kang sam por phai pho malom Duarbagri constituency ke parlo. Jaseme Dolamara police station angkang sarthe te ranga ronga me kar Samuel Ingtia Hemasor Veronica tisopi lapen police asai phu Pranab Das ang bong lamki ke klang. Pinpur Dame Police asai phu Pranab Das aprange Dolamara thana alongsi sai choklembom. La sohuta Pranab Das ke kechok chedokok amat Dolamara thana along penta transfer dead lopusi biota ribdunlong. La pen lapu Veronica tisopi ke asa akamsi choklembom pusi pangthekpon. Ke damtang arni kang sam ahunia long rong arat pen ke pangtheklong ateng ke Pranab Das si tisopi ahem anwangsi ke ponjia phan bor ibo mahut ahem asor Samuel chithekdun long loksi hangser ser ahut rong asor pen nebdun cheklo. Aphi Dolamara thana atumsi chipari deng ponlo. Penang an chingki chingwai det api Dolamara thana osi Kulendra nar lapen atoya ni atum apinan Samuel Ingtia phansi hodai thuwetlo. Ponta lapu Veronica tisopi ke RGD include penta ahok he akamta choklem bompu ateng pen tuwing ni phai trok aningwe sarthe teranga rongasar ahem mai padolo. Mai long rongisi rongasar Thomson terang SGB atum banghini VDP mai phulapen rongisi chedon sar si Veronica tisopia phanke rong chak chelopusi cheparailo. Lapen lapu tisopia hemasor Samuel penta rongarat kachidona tengsi chedondun popusi lamchak chipipon. Tangte sarthe terang aronga sar lapen rat kaning jalam arjusinang. Dehuri pen amol singti tike news. Non mesti kono, allo so non mesti kono. Da boleh dia, boleh dia. Da bang pir. Mai kira dia boleh dia. Nali. Kali allo so nali. Batai ang sinal itu malam ini tu nakar jampo batai kau nggak sisa loh. Batai kau batai kau Nilitum batai apong ta nilitum phan ke son si rong asor phan patherek lo mate aduk ing hoi lo batai ta la son kisung si pabon bom lo la sini tum ke nan ke chak thek thelula inun na lu su ke receipt selu pusine tum la kado ve muhila tum anta la son si chikroi pet la tangde non akai ke sarkar pen stame alo sumara tum phan ke kanghon kajinso dupik an la si la sona por hulbang si ili tumang jir la Veronica tisopi alang li ki claim ki dam order puthak nang li tum pen PC puponji misen pusi puji ma mate ko son ti puji so puthak an li tum ke ene apong ta lang li ke la son si ki claim son si ni tum ke chini dun bom lo sita ni li tum ar akai ta ne the ne dun de la pen jata sai si sita to we son bang ke lang li mi thang atuma hem ta si lai report klang lo ma si li tum ke chok chi pu thek long lo te ma ke no da kam long ke ma ti da chi don thek thi la si sor lu tum han ke kang thur pon ke la son ke heno da kam ke chiplang pli pujalo ne tum ke sakke mi siklem fonte la sila nali tumla alo sumar ahin tum pen bangela ini phan bange ko son lo dak arong pawang long pha chok ma mate pawang long li tum ke rat ke chi don ateng bote la phan ke accept thek thelo bon accept thek thelo ke di ta rat chi don si ke me mati rat si ke thi no dat ba ni vel le ke the gali si rat si ke thi ne tum la rat ka ching wai long si la ke ne tum chi parai po mo ham si la so la ke paklang thapu
si nalimen bang cetan ing jiba Elemen ke Pongsontra nili rong asar dak nalirong men bang ke sakhe tarang lo nang de la nang lirong along la puson ke hing no ahuni do kok lo tang de la so puthak nang ni pisi puji la so puthak ke nili dum la kadu ka chingwai chingsai ponsi la nona bang ke abatai ta do ulo la inunu da osupi phan ke nili tum ke rong men ke chak chilu chak silo ke di chak chilu apina na amen ke ko son ne Samuel Kathat arlo so men bang ke Rovinika Tusopi alang li pini gomen no son asai ke klem la puson do Asa Kam Siklep asa kam si klem ke di alang li la puson ne bonong che ke alang li ongdung anita la son ke hing no da ka chuklem la puson nang li chini dun ma sini la batai lo ne tum kang sai sitame kado vitanang samnang ri si non nang le tum reporter ta dolo jo ala il tum angling la pen ni tum ke phora pera tum lo ni tum ha ki chok ke theng da rong sar phanda chukiola so la alang le chikli rinika chikli ni tum han nang chok ke kang lo ni tum ma ni phan la si no na bang ke la solo alo so phang nang li rong bang ke bipon pelo pusin Bibilo laki. Hok pen lo laki. sabi la Laki milimekar pen anta chidon sar. ta chok iklam samover pen ke ko son ne Somewhere pen ke punu pusa lo mana purial kotil kalang ke di tante la samover hem sor bang nang li mun pi aron pa gadi muspi kali mana korpi hai korpi hai ron nang tante la nang li korpi abang ke claim od adur la so thang konon rong ara tem pen mang ke dak bilong le lu pusi pulo la so thang nang pisi puji nili pudunyi thang alamo bela thela dake nili tum chor la pukali da dalamara allo komuni da tuman ke la alangria karakter bang chini pe apa sini dip pusa dip la hello chalo te ten da nang lagi hema sor phange nang li non chirim thu lang ma chirim le lo mate nang li kopisi ke matha lo नीली बांग के किमा था बांग के जो नो मुपेंता पुलोंग के चिरिदुन लांग पोजालोंग के ला रोंग तो माग पोरेंते सेप सलो पोजल है लामा के सितामे नीली समे के नीली सोमार दो जाता दो अंके पुता सा काउं को पुता माने बेंग ना थू ता माने से चेनुंदेत मते के है पे समे नीली ता men ke mane than mane hade chiri bup ji butan than dalut ti jo mane alama ke la si no nang li ke matha bang ko pila rong si alam si arju poma mate nang li hema sor mate nang li jum alam si nang li charju po rong alam mate la rong gangura alam si arju poma mate mukha ke nili hade alama ke long alang ta mane nang chi than po mane de nili thang ta hadi nang ki than et thang da king no bang ken li phan ke nang khan kali no na ba ke nang li la rong asor alam si nang li arju pona rong arat mate la rong gangbura alam si nang li arju poma mali tang te nang ko pilam si arju pona suk thak nang li ye da Chini lam tak. ka rong no bang ke rong asor phan alam sa arju nang kok po la bang ke arju nang kok po rong Sip selo ya labo. sip selo dam tang tarik pho aning be la sar the terang arong aral hoi pe na tum chingum sila dolomra thana long dam lo hedi la se hala daki dam nang ko alam the bang ko pi ko som pe na jalo la so pot banang li khardak pen thanik tha ahok lo dakni tum dolamora sarthe terang arong along akong arni pen ni tumarong la prodabdas pu dak thana prangwang lo salang ni tum la bangso atu sopi dadak samover kathara piso pen tum akiheno akam kachuklembo mahut amasi dak thana report le roklo amasi alangli tum alabangso product das phan dak pen transfer ju phi pen la non pineng 2023 aning kan chugadam tang aning we alangli kuna pen tong wang lo ne amasi dak samover kathara hem ludam choksi la apiso phan hong phunching ki boma hosi alang liri ot pon si san pon o de ma si nge halap apina bang ra chi thek dun long lok lo
amasi alang ta angke kachong hu pu amat chin pen apu theng nun puli pula amasi amat halari sumar no ta tibok tre do masi nebdun check lo amasi ingke nebdun check lo pinang an theng lo areng solo amasi hala thana sorabang kopusona niom ne khobor silong lo amasi alang tumako nang chi anun del asi la tu sopia bangke aprang prang mentala haya kam ke he no kam ke chuklem dopik la posi alang tuma phan bangke ni tuma dak sar thiteranga hin pen arong pen bangke ni tum galang tuman benangke ni tumke dim klong ta check chak thek thelo lasi nilitum mupen rong asor inat bahni tum nang thandu na teng bangke hala pinso pocket along tami pini ison kilong do plus la solang pakon hok he o la bangke ahok lo ni tum thana pen bang de da phi bang hala achoy long check lo chabi hini long lo la pen hala ki pasek je phan pu a tablet ni tum long la si non a tablet ni la hen lo ho jo la kali ni galang ne la hen lo a tablet abang ki ni tum alang li tum alang lu pocket alang li jacket along ki long a tablet lo chabi koson inente la bang so pi ke Veronica ti so pi po kalang ke di kuma he masol ni ene ke kam alang li ke kene asa kam si claim bom si tami asa kam ki claim pu si tami alang li bang ke asa kam ki claim pu pathelok bo akhe no kam si claim pon bo la la silason alo so phange nale tum hin penon bang ko pila kang sai poke ni tum alang li tum han kang sai kang tum ke lalo la so na ke he no abang phi bang ke ni tum rong abang ke da ke accept thek thilo la pen chak thek thilo Arkoi Nifai Trok Arni CPIML Bakalia District Committee Penchepatir Piponsi Fuloni Harmon Club Ahemalong Mai Chingwai Padopon Labang so mai ka chingwai lake non ke bangji thang chiklo Nifai Kre for Arni pen Nifai Inkoi Ana Parman Bihar Patna Arong Supialong Mai Thedung ke Padopon Jialong Kachetong Dun Jiaphan Cheparai Ponlo Labang so amai long Karbi Anglong District Penta CPIML la song along Klembang Phupen Bang Trok Atumaphan ke Pachetong Dun Jiaphan Arpu Pipon Tanglo Bihar Patna Arong Supialong Labangso Amai Kepado Ponji Lake All India Angkang Aphan Pathik Pon Lo Lapen Labangso Amai Lake Ningkan Phopen Batai ECC Bipon Lopusi XEM Ruby Kumar Phangcho Hinpen Pherangkia Thengno Nang Pachini Dun Phuloni Pen Siva Be TK News Bokulia District Committee CPIML Liberation Labangso Andaralong Non Nangaleji February Seklo 15 pen 20 angbong Bihar arong Supi Patna along 11 Party Congress CPIML Liberation Bangso Mepi Doponji Labangso Amepi Aprang Hadak Komamasi Delegates Dunlongjima Laso Bangke Party a Constitution a Tengpen Bylaw Tengpen Hadak article tengpen electoral college pu bangso delegates election do ponang lasipini tarik throkarni Bokulia district a secretary comrade Sam Killing dolo lapende kadowe district committee a member bangpu bang pietum dolo bangputin electoral college along voter satum doiglo Party PM CM tum doiglo la sipini labangso Bokulia District Committee ahin pen bangtrok abangpu elect ponlo la solong abangke comrade Longkiram Tokbi comrade Kampur Rongpi comrade Pida Singh Teron comrade Kamen Rongpipi lapente comrade Khonsing Teron comrade Isor Kwar Lalang Litum Bangtrok Abang Pusi Dak Bokulia District Penabangke Pini Electoral College Long Haipon Lo La Sialang Litum Bangke Ha Bihar Rong Supi Patna Long Non ke wangji tarik krep hopen tarik engkoi February a chiklo angbong labang so ami pi along alang litum ke chitong long po la sidak Karbi Anglong pen nonan bangso area committee district committee electoral college delegate singbai ponik bomlo
pini ke dak ke cheng cheng lo Bukulia district lapen de penau bangke Difu district la sopena pi Hamren district labang sopena pi Bukajan district labang sopena pi Kaziranga district along tin ahawar penta labang so delegation dopo lasi lapenan parta dak suarlo so aparman alang litum kurdo alang litum penta dunlongi lapente student youth atum ahin penta dunlongji lapenan parta office staff atum dunlongi kaprek department party department ahin penta dunlongji lapenan parta observer delegates ahin penta hadak participate dunlongji lapente Karbi cultural society ahin pen kalistame cultural troupe ahin pen hadak cetong bunji lasika dowe labang som mesen me pen labang som mepi chun pakaji aphan pini dak electoral college pudolo party constitution ateng pen article 17 pen 19 labang so article lapente bylaw teng pen si pini mesen pen dak election returning officer lo election officer lo secretary anije masi election officer asom lo comrade Samson Killing alangli sila bangso electoral college election abangke alangli himpensi conduct pon kasi mesen pen labang tro abang pu labang so ke election asam long pen kaprek long ripen bang surini ra bang pharo pho delegates doi lasi dageli tum north east penta Tripura pen doji dageli tum Assam penta doji Manipur penta doji dak Karbi Anglong penta doji lapente dak Karbi Anglong bangke litum phan CPIM liberation ahin pen bangke isi special committee mate state committee asonsi itum phan ke recognize lasi Assam state committee ko sonma dageli tum Karbi Anglong Hills Party committee puta labang so special committee bangke state committee status elito pan central committee pen nang pi pon lapini nang tum la so chingwai long bang ko an chetong kon lo sa ini kada bang paro isira bang ko ra pho electoral do lasi jitu ke chetong anang bong pen dak alang litum bang so vote ke jokpon along nang participate dun lo la so teng pensi pini la so electoral college bangke chunpon pakalo thank you sir Thak phir asimbon alir atumpen pherangke amai kangni arkoi niphai troxy dokmoka tourism IBLong thak phir asimbon alir atumpen patir piponsi ingdeng hini Karbi pindeng sumpot kachipate arkoi niphai krepo ani rasingja aklamalong kepadoji aputhak pherangke amai kepha lapen labangso Karbi pindeng sumpot kachipate kepado ponji phan niphai nerkep ani pen amen thapang chengponpo form anam inut abang pialong parohini lapen passport isi nangji pusi ningje pon kachepate dunji ning ke hang abang piatum ang ton pen kachini jia phan 6026664383 lapen 7896042688 along humri ignon bangso ferangke mayalong maifu jonaki kropi chunbang lila rong pharpi lapen claim rapetatum chitongdun Fuluni pen siva be tike news. Ke amai nili tum ke phanak ko alam theke apui gen lo nili tum kene thakke rasimbon alir pen ke cepate duji pindeng sumpo tarik mentune atari ke bangke men ki thapang ke tarik ne ke cepate jiarni bangke tarik krepo ar ko ye chiklu adin ke rasinja akla Kon ko pipi kategori de la cepate tumhan kit sumar duji anpen okorjang duji safi mar duji kela dress songkha ke lutheng pi enang po an lek poisa lek pai ko anke pini ke kiik si ahia ke la pen anke wan ko ke an churiabu peseleng nangji anke peseleng jepang wa pe khonjari anke piba chi khu Kenal tu sote pate ni kan pate bonje. Ani sigaji. Tadi krepo ani sigaji. Aju. Ni. Apor kan bang. Apor ke pas baji lompen si ceng pon ko si jipo. Baji ko ben si ceng pon ko.
abang pi tum anta lalu ke pending support aron ke enu thengpi la pen ke lek poisa la pen lek pai kom angke haku api ninangji la pen angke wan kok bangke haku wan kok nangji ancuria bunangji ke spesial yang nampo biba ke kum la pen angke konjare pekok pinyahi dunangji pinyahi ik ahia ke lo Adin ke rasenja klamon Ani ke ini ke tadi krip ho taringat ke benang terang ke mai ke pha kon ke la thapira simbol nalir pindeng sumpot kecepati ponji pula dak dok muka rasenja klamalong tari krip ho army si kecepati ponji pula sila tenak ke tarik net kep army ke cepati dunji abang pi ahem pu tukan anta tenak ke amen ke tapon po pula angke haru ini pikinan ke foto nangji foto pasport Pakuan, nangji oh. angke poisa haru ini apa madama pena bangke tarik net ke bangke imen ke cetap lo keceng lo ke tarik krip ho bangke final lo Baji kon men dong cing paling nela tarik repot. kris ini bang bangke hari ini form impact long la sila so form long bangke passport impact cipi dunangji la kene long ke form long bangke la anhan